こんばんは。ピースオブシリア活動説明会へお越しいただき誠にありがとうございます。団体の活動の様子であるとか、シリアの状況をぜひお伝えをさせていただきたいと思っております。Assalamu alaikum, Anas. Kifak. Wa alaikum salam. Thank you very much. Taka-san. So I'd like you to explain about the project. First of all, a little bit talk about your self-introduction. Thank you very much. This is Anas. I did engineering in Aleppo University, and now I'm running education project inside Syria. Nice to meet you. Let's talk first about Piece of Syria's very important project. To speak frankly, Syria has been suffering from the civil war since more than 13 years, and now situation became stable. During this time, kids suffered a lot from ongoing situation before. Many schools were bombed and many schools were closed and many schools were reduced for other reasons. Since 2016, I met Taka-san and we decided to support, thanks to him. Taka-san, as Piece of Syria, started supporting Syrian kids in Aleppo and Aleppo countryside. We were able to establish some schools to provide education for schools and kindergarten as well. We did psychosocial support for thousands of students during these 9 years. We brought winter jackets, we brought stationery, we brought generators to establish, to generate power. We dig wells to generate water, to secure water for kids. We did many things for thousands of students since 2016 until this moment. So the importance of education that we are providing is very important because as we suffered from, Syrian kids suffered from the war, they couldn't access education, neither formal education nor informal education. So both were very difficult to access. Since 2020, we decided to focus on important activities for these students. Because the war in Syria, the quality of education wasn't enough good. So we decided to focus on pre-elementary school, which is kindergarten. Kindergarten is very important to make basis for kids to be able to enroll in public school, in elementary school. The second, an important project as well, is to establish integration center in Turkey, Gaziantep. In Turkey, there are thousands of, let's say 100,000 of Syrian students who are already born there, and some of them came from Syria to Turkey. These students need to be able to integrate with the Turkish formal schools. So we had to, at that time, since 4 years, we decided to provide Turkish language for Syrian kids and some mixed activity between Syrian kids and Turkish kids at that time. This will help Syrian kids to integrate in Turkish school system. But also, Syrian kids lost their mother tongue, the Arabic language, because they integrated in Turkish community. So we had to, at that time, focus on providing Arabic language for Syrian students. So we started to provide them Arabic language for Syrian kids. And hundreds of students benefited from this activity. And now, if they are going to go to Syria, they are able to integrate in Syrian schools because they already gained the Arabic language. And this is very important. And now, as you know, this center in Gaziantep is very important. We decided to focus more on this because recently you can notice that Syrian opposition were over-controlled most of Syria and the war almost going to be finished. And we have to work very hard because thousands, 100,000 of Syrian kids will go back home. In this case, we have to intensify the Arabic language courses for Syrian kids abroad. Not only in Turkey, we are focusing on Turkey, but there are thousands of Syrian kids in Europe as well. For many years, we were able to establish Sakura kindergarten thanks to Piece of Syria and Japanese people. Sakura kindergarten right now is very important. We're going to support it for the 4th year. Appreciate Japanese support and Piece of Syria support for this is very important. Many hundreds of students graduate from the kindergarten and were able to enroll Syrian public school system. We talk about the challenges like we face in kindergarten.
At first, like before that, we used to face like bombing when clashes happen, but now it's totally became safe because like almost Warsaw. So we are seeking just the financial issue because financial issue stopped us. You know, like Syria is kind of collapsed country because of the 14 years war. And now, as we learned from the Japanese government after the war, just started to focus on education. Education is very important. Like Japanese people, Japanese donors, Piece of Syria, paved the way for Syrian kids to go to the future. We lost many generations. Now we're trying to build a new generation by Piece of Syria's and Japanese donors' support. We used to face like some bombing when clashes happen. 砲撃であったりとか、空爆であったりとか、武力衝突がありましたが、現在の桜幼稚園の周辺に関しては安全と言えます。なので、大きな課題としては、経営、予算をどう獲得するかになります。未来を作る教育にどう投資するのか、そして教育の重要性を多く分かってくださっているのは日本の方だなというふうに私は感じています。教育を通じて未来を作るサポートが今こそ必要です。Thanks to Piece of Syria, Piece of Syria. 昨年、アナスはですね、日本の方に研修も行きましたし、日本の幼稚園にも見学に行きました。その中で学んだことっていうのを実際シリアの幼稚園でも活かしています。例えば、親御さんとか職場見学であったりとか、農業体験、パン屋に行ったりとか、料理体験したりとかですね、体験型のいろんなアクティビティを学ぶ機会があります。こうした高い質の教育と様々なアクティビティを無料で受けられるということで、保護者の方々、この幼稚園に通っていることを喜んでいます。そして成績に対してもですね、先ほど申し上げた通り、小学校の退学率が 55% というような中で、この幼稚園を卒園した子どもたちは9割が小学校に通い続けられるような成果を出しています。そしてですね、子どもたちは朝早く、午前と午後の2つの2シフトでやってるんですけども、午前朝早く来た生徒たちは、午後になってお家に帰らないといけないんだけど、帰りたくないって言ってますよっていうのを保護者に言うとですね、保護者も笑っているそうです。というのは幼稚園で友達と一緒に学び遊ぶことが本当に大事です。なぜなら親もそうなんですけど、安全でハッピーで平和な場所常に求めているんですね。それがまさに幼稚園だということで、その子どもたちが幼稚園をそういうふうな場所だと感じてくれているというふうに思います。Okay? If we talk about parents, 親はですね、今の状況も含めて幼稚園に対してとても助けになっていると、より良い未来を考えることができる安全な場所だというふうに幼稚園を考えています。今回の政権崩壊に至る少し前にですね、幼稚園がある地域っていうのは砲撃を受けていました。イドリブとか反体制エリアですね。砲撃を受けて、その後ですね、2、3日程度避難している人たちもいたんですけど、その2、3日の避難の後、また同じ場所に帰ってきていました。とはいえ、今から2、3週間ほど前、11月の後半ぐらいにあった、そうした激しい砲撃の最中にですね、安全性を考えて幼稚園に来るのではなくて、家で待機すること、休園にすることっていうのは、実は幼稚園だけじゃなくて、この地域、イドリブやアレッポの反体制派エリアだったところ、全体に対して地元の教育省がお休みにするようにというお達しがありました。ですが、それも解けてですね、この前日曜日に解けたんですけども、解けた後は安全なので、とてもアクティブになったというふうに言われています。とはいえ、この幼稚園の生徒の家族の中でも 10% 程度は元々の地元、この地域は多くの国内避難民がいた地域なので、10% は地元に帰ったりしています。ですが、もともと345人ぐらいいた生徒のうちの300人近くは今も通い続けているような状況になります。first of all, Syrian people are very happy. ほぼ全てのシリア人が幸せだというふうに感じています。なぜなら13年から14年における戦争が終わったからです。とはいえ、この急激な変化に心配の声を上げている人たちもいます。また、物価に関して言うと少し上がっています。というのは、急激な発展が今あるからです。そして電気、水、インターネットなどは以前よりも安定的な供給ができています。Humanitarian issue needed. 全体的な人道的なニーズについては、例えば食料が足りていなかったりとか、パン屋さんが稼働して少しずつやってますが、例えばそこにも値上げの問題があったりとかするので、食料が不足していたり、病院の問題があったり、教育が不足していたりと、様々なやはり人道ニーズというのはまだまだある状況にあります。それをぜひ皆さんに、今日来てくださっている皆さんに知ってほしいなというふうに感じています。日本、そして国際社会ですね。こうしたニーズがまだまだあるんだということを知ってもらって、国際社会が今こそシリアにサポートいただけるとすごく嬉しいなというふうに思っています。
この急激な変化の中でどうやってシリアに帰っていくのかというふうに考えているシリアの人たちもたくさんいます。トルコ、シリアの国境に行くと多くの人たちがシリアに入ろうと集まっているのを見ることができると思います。しかし、ここでどういう点が戻るか戻らないかの決め手になるかというと大きく2つあります。1つは状況が安定するかどうかです。おそらくこの2、3ヶ月程度でこの安定するかどうかの見極めができるというふうに考えているので、一つはその視点。もう一つは学期ですね。勉強のちょうど期が終わる、学期が終わるタイミング、学年が終わるタイミングだと思います。なので、おそらく2025年の6月ぐらいから非常に多くのシリアの人たちがシリアに帰るのではないかなというふうに考えております。トルコからだけではなくて、イラク、ヨルダン、レバノン、あるいはヨーロッパからもシリアに帰る動きというのは出てくるのではないでしょうか。PSS is very important because we suffered. 心のケアがなぜ教育に必要なのかという点について伺っていこうと思っているんですけども、13年から14年と長く続く戦争、そして地震によって多くの人たちが影響を受けました。経済的にも教育的にも心、そして健康的にも様々な影響がありました。その中で子供にフォーカスをしてきたんですけども、それだけじゃなく私たちは親にもフォーカスした活動をやってきました。昨年2023年の10月から約1年ちょっとですね、大人向け、例えば大学生や保護者、そして先生たちにも向けて心のケアのサポートをやってきました。その成果はとても大きなもので、そうした活動の成果で約1000人近くの人たちに心のケアのサポートをすることができました。残念ながら予算がこれ以上ないということで、先週ですね、閉じてしまったんですけども、この今だからこそ心のケアというのがとても重要な局面にあると言えます。教育はなぜ大事かというと、隙間の世代を生み出さないためにとても重要です。教育というのは世代を作り、そして未来を作るものだからです。例えば教育がないことによって親は児童労働を子どもたちに強いたり強制したり、あるいは子どもたちが早婚、幼いうちに結婚することも起こっています。なので私たちの教育というのは子どもたちに教育を届けることだけではありません。先生たちの教える授業の質を上げるということ、そして親向けに啓発的な活動、ウェアネスセッションというのをやってですね、そうすることで教育の重要性に気づき、家の中でもそうした教育の重要性について子どもたちと共に話す、そんなきっかけを作るような活動もしてきています。Not only provide education, but also provide recreational activities. 内戦と地震の中でシリアの多くの子どもたちは避難生活や場所を転々とするなどの中でですね、心に大きな傷、トラウマを抱えている子どもたちも大変多くいます。その中で私たちがやろうとしているのはリクリエーション、心のケアのサポートをアクティビティを通してやっていく、正しいアクティビティを通してやっていくということです。すでに通園バスで使っているバスがあって、そのバスを使って市内や私たちがもともとやっている幼稚園のすぐ近くの村々を回りながらですね、いろんな子どもたちをピックアップして安全な場所に連れていくこと、この安全な場所というのはとても重要です。今まで危険な体験をしてきた子どもたちがそうした危険性を忘れられる、そんな場所に行ってですね、心を解放し安心感を持つこと、そうした経験を経てですね、学校に戻りやすくなるということが今までの私たちの経験の中で分かっています。特別な心のケアの専門家のスタッフもいますし、準備はすでにできています。最後にですね、皆さんに学校の状況についてぜひお伝えしたいなと思います。この長く続く戦争、そして地震によって多くの校舎が壊れています。特に新学期が始まる9月までにですね、多くの学校を修復する必要があります。メンテナンスをし、電気や水を復活させ、安全な場所を作るということがとても重要になってきます。私たちはシリア北西部を中心にやってきていますが、それだけじゃなくて全てのシリアのあらゆる県で活動していくことが目標になります。私たちは政治的な団体ではありません。あらゆる宗教や民族、様々な立場にある人たちに等しく教育を届けられることを目標としています。そのためにぜひ今日来てくださっている日本の皆様にですね、学校の重要性、学校を直していくということがとても重要だということを改めて伝えさせてください。今から質疑応答の時間とさせていただきたいなというふうに思います。シリアはなぜおもてなし文化があるんですかというご質問を事前質問でいただいていて。Very good question. Thank you. Syrian people always interested in different cultures. And due to Kyrgyzstan and to Syria knows Syrian people well. They try to welcome not only Japanese but different cultures. They need to learn about other cultures, about people. Since our traditional is to welcome when we have a guest from different culture, different country, to welcome him,
try to be generous with them, provide support if they need it. This is our traditional since we were like a child, like our parents and our community teach us like this. Welcome guests. 心のケアといった内容についてですね、難しさであったりとか、アプローチの方法で何か特別なことございますか？ As a humanitarian worker, we used to provide our support for all kind of minorities, like could be Kurdish, Christian, could be Muslims, could be from many parts. Like our centers is welcomes all kind of sects from all kind of minorities because we are a humanitarian. We welcome all kind of people. At the same time, for support as well, not only education, or like if you go to food relief organization, of course they are welcome. Like all humanitarian workers, welcome all kind of sects, all people, all kids. At the same time, new government shows that they are going to support all kind of minorities. At the same time, the new government will be issued after 3 months. Of course, will be mixed and consist of all kind of minorities and mixed of community of Syrian people. The question is how to approach it. It means that what kinds of difficulty might be exist. I don't think there is difficulty because we are open for all. As an example, PSS Center, we're open for all kind. Like we used to receive from Kurdish civilian people and from Sunnis, Muslims, and from Christian as well in the same place. We are welcome, and this is available not only for one sect. Anyone ask for a consultation, we are already available to provide this consultation for all. It's not limited to one community, for all Syrian people. Civilian people have no enemies with each other. They all of them respect each other. Maybe could be like before than that, like some military groups maybe could have enemies between each other. But if you go, we talk about humanitarian centers, we talk about civilian people, like there is no enemies between each other. 続きましての質問で、多くの難民が帰還してくるというお話でしたが、その難民に対し政府や民間セクターが行っていること、行う予定があることがありますか？ Of course. If you go, for example, let's talk about Turkish government, where I can notice very close to. Turkish government facilitate more, like used to provide, for example, easy procedures to leave and sometimes free transportation for them, and they ease their access to Syria directly. And at the same time, if needed, there are like sometimes some organization try to support in this issue inside Syria. For example, they welcoming Syrian refugees from the border area inside Syria and try to guide them and drive them to their areas as well. 子どもたちや女性たちが今最も必要としていることは何でしょうか？ Good. For children, we focus on PSS recreational activities is very important because we are going to cover 10 school right now. And after that, we'll start a second stage to cover more schools because it's what we think according to our experience during this 15 years of civil war in Syria. We focused, like we decided that this is the most important right now after the war. And regarding the woman, we always worked to do awareness sessions to encourage girls and women to integrate in the community, in the labor market. So for example, if you go to ladies, let's talk about girls, students, girls, we always try to do like field visits to their parents and encourage their parents to send their daughters to schools. Maybe Syrian, you don't know, Syrian culture is a little bit different. Maybe people of the countryside in Syria don't prefer to send their daughters to school. So we always explain to them about their future, about the importance of education for these girls and try to do awareness sessions for these girls and push them and provide free transportation for them to support them to integrate in schools again and universities as well. If you go to women, we always try to provide the most important main issues, which is English language courses, computer using courses to women to help them integrate in the labor market in Syria.
especially after the war. They are real and a huge needy for women to integrate like in a labor market. So they need to be trained at first and try to secure some job for them. Not only English language, computer courses, but as well, we've been supporting university students from both sex, boys and girls. We provide, how can I say, programming courses. Programming courses can help them try to find online job and try to gain some money to be able to survive and to continue their studies as well. 次はですね、ピースオブシリアとともにどんな未来を作りたいでしょうかっていう質問をいただいてたので聞いてみたいと思います。Thank you. Very, very important question. What we ask Piece of Syria as the Piece of Syria staff, and not only Piece of Syria, but Japanese people as well, always focusing on support education. What we're looking for the future is to provide, what I can see, to spread many branches of kindergartens. Because even now, Syria became one piece right now, but still need a lot of time to have good quality of education. So what I think, like, it's very important to establish or launch many branches of kindergarten for students to prepare them to enroll in elementary schools. This is very important. That's what I'm seeking. At the same time, to provide, if possible, to provide important courses, as I said, courses for university students, because university students in the future, soon future, if they get well trained, they will be able to lead Syria in a couple of years in the future. Now we are building a country, we are building generations that we need to train university students on many issues to be able to integrate in a community and lead Syria as leader. We are seeking for youth to lead Syria. First of all, I would like to thank you very much for your time, for listening to me and supporting Syrian kids, supporting Syrian people in a very hard situation, very bad and very difficult circumstances. I know Piece of Syria Japanese donors was supporting Syrian kids through Piece of Syria for more than 9 years. I will keep encouraging you, asking you, advocating. Please keep doing your support, your contribution. For Syrian kids, we are almost like finish the war in Syria, and we are going to face difficult period of time right now, because, for example, before that we used to support like northwest part of Syria. Now we are going to support Syria, the whole Syria. We have 100,000 of beneficiaries. Let's go to support them, help them to keep far away, making them like bad people and ignorance, and when to lead to ignorance. So let's focus on them, try to train them, help them to integrate in the community, labor market as well, and to be far away from early marriage and child labor. So please keep supporting in this way, and we highly appreciate your support. I don't know, maybe in the near future, we are going to welcome you in lovely Syria. You can see and visit and see the people, beneficiaries you are supporting at the same time. So thank you very much, and keep coordinating with each other. In the future, if you have any misunderstanding, any inquiry, any question, would like to know, would like an explanation about it, don't hesitate to reach me out through Takasan. And I will be available to show and explain to you everything by videos, by explanation, by photos, many things I will be available. Please feel free to do so. Believe me, you are building a generation. Thank you. 先ほどアナスさんからお話があった中にもお伝えをさせていただいたんですけれども、現在ピースオブシリアとして緊急支援という形で今クラウドファンディングを実施しております。今日お話のあった中でもそうなんですけれども、まだまだ平和な状態というわけではありません。平和を作るためにまだまだ多くの課題があり、多くの支援を必要としている状態です。こういった状況が起きているタイミングだからこそ、たくさんの経験をしてきた、たくさんの支援を届けてきた、皆様のおかげで支援を届けることができたピースオブシリアができることがあると思っています。その中の一つとして、子どもたちが学校に戻るための心理ケアのサポートを届けたいという緊急のプロジェクトを今実施をしようとしています。そのために必要な資金として、まず目標100万円という形で、現在クラウドファンディングを実施しております。
実のですね、10月末まで実施をしておりましたクラウドファンディングのたくさんのご支援をいただいて本当に皆様ありがとうございます。それに続いてのまた新しいクラウドファンディングという形で大変恐縮なんですけれども、シリアのこの現状に対して私たちができることをしたいと思っておりますので、ぜひご関心あればサイトの方をご覧いただきましてご支援をいただけますと大変幸いです。どうぞよろしくお願いいたします。もう一つですね、団体の情報もっともっと知りたいという方もいらっしゃるかと思います。ピースオブシリア公式の LINE を持っておりまして、そこで緊急支援の活動についてだったり、シリアの人々の様子をぜひ皆さんにお届けしたいと思っておりますので、もしよろしければこちらもご登録をいただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。